Võib-olla olete teiegi saanud sellise soovituse, et kui sul on mure, siis kallista puud ja küll sa näed, kõik läheb kergemaks. Aga mõnikord tundub, et elu justkui seisab paigal, soovid ei täitu ja kõigel on justkui mingi kriips peale tõmmatud. Meie järgmine intervjueeritav Kristal Ra-Laksmi annab aga soovitusi, kuidas siis elus edasi minna. Tema väidab, et veehirm on üheks paljudest põhjustest, miks meie elu ei kulge ega voola ja Kristal räägib just nimelt sellest, kuidas tema oma elu voolama pani. Kõik sai tegelikult alguse just sellest, et mina hakkasin lihtsalt tegema seda, mis mulle meeldib. Ja järjest siis üks asi viis teiseni ja ühel hetkel olin ma siis Hawaiil seiklemas ja sattusin väga põnevale veeteraapia kursusele ja tehes selle läbi, tulles tagasi Eestisse, sattus siis minu teele võimalusi ka antud siis tehnikat praktikasse panna. Ja inimesi siis, kellel ka veega võib-olla hirmud olid, aidata siis sellest veehirmust nagu läbi. Ja see on olnud väga inspireeriv teekond üles-alla nii mäetippudesse kui kuristikesse, üle terve maailma siis erinevatesse kohtadesse, erinevatesse kultuuridesse. Ja see on andnud mulle täiesti uue elu. Et nagu ma siin enne ka ütlesin, et mul ei ole olnud baasi viimased 5 aastat ja ma olen selline seiklev merineitsi ja teengi seda, mis mulle meeldib ja voolan sinna, kus siis juhatus tuleb ja see veeelement on tõesti uue ajastu juhtiv element ja temaga tasuks sõbraks saada. Kuidas siis veega sõbraks saada, kui veehirm on nõnda talumatu, et tekitab paanikat isegi siis, kui vett vaid näkku pritsib? Selleks teeb Kristal Ra-Laksmi mantrat, millest küll põgusalt räägime, aga näeme ja kogeme järgmises saates. Mina tekitan siis inimesele selles soojas, kehasoojas vees mõnusa turvatunde, kus ta saab siis ennast täiesti lõdvaks lasta ja tõeliselt nii-öelda kontrolli ära anda. Me räägime alguses nii-öelda, et millest teema on, kus see on tulnud ja isegi kui inimene ei tea, kus see on tulnud, siis me ikkagi saame nii-öelda vees erinevate liigutuste, erinevate tehnikatega hakata nii-öelda seda sibulat koorima ja väga sageli just täiskasvanud, kes on selle veehirmuga, 5 minuti pärast on neil juba lupsti pea vee all ja ilusti voolavad ja muunduvad ümber siis veealusteks ingliteks või delfiinideks. Ja tänu sellele muidugi muutub ka nende elu. Et kui me võtame, et inimeste nii-öelda kehades ja organites nii-öelda on võib-olla seal 70–80% vett, siis kui meil on veehirm, siis tegelikult me hoiame tervet oma elu ja keha ja kõike nagu tegelikult pausi peal. Ja ka meie alateadvus on kinni ja ei saa anda siis võib-olla neid signaale või infot, mida on vaja. Ja samamoodi on intuitsioon kinni, ei julge nii-öelda võib-olla muutuda neid julgeid samme teha, mis nii-öelda võib-olla sisemine juhatus ütleb. Ja selles mõttes ongi nagu pool elu on täiesti kinni. Ja kui nüüd sellise asjaga nagu tegelema hakata, siis samm-sammult see sibula koored nii-öelda kooruvad ja me põhimõtteliselt hakkame õitsema ja elama seda elu, milleks ja kelleks me oleme siia tulnud. Kuidas veehirmu ravida, veeelementi endas kasvatada ja turgutada ning oma aurat puhastada, kui näiteks kodus pole basseini või isegi vanni? Üks võimalus on näiteks seesama, et kui teil on kodus vann, tehke kas Himaalaja soola või meresoola vanne. Sinna võib ka panna mingeid väikseid taimi, mis turgutavad ja puhastavad. Samas, kui ei ole vanni, võib panna näiteks väikse tuutsaka nagu marli ja sinna mõned siis terad soola, et ta laseb ikkagi nagu selle soolavee üle meie terve keha ja aura. Ja see puhastab hästi mõnusalt ka meie aura välja, sest tänapäeval, kui me elame linnades, siis meie auraväli on täis igasuguseid segajaid ja igasuguseid uudistavaid energiaid. Et selles mõttes on see nagu ka väga lihtne tehnika, kuidas sellega toimetada. Samamoodi juua teadlikult vett, aluselist vett, ütleme sidrunivett, kurgivett, sest aluseline vesi, mis ta teeb, kohe võtab meil pinged ja stressid maha. Kui pinged ja stress läheb maha, nii on kohe meie immuunsus tõuseb.
Ja kui näiteks ka inimeste kehad on happelised, mis enamus eestlastel on, meil on ju siin koogikultuur ja leivakultuur ja mis kõik veel, siis meie immuunsus peab kogu aeg nagu väga kõvasti võitlema selle happelisusega ka. Ja kui me joome nüüd aluselist vett, siis me natukene ikkagi tasakaalustame seda ka väljaspoolt. Ja igasugused lõdvestavad asjad, mis vees toimuvad, samamoodi aitavad nii-öelda seda välist vett tasakaalustada ja ka seda sisemist vett tasakaalustada. Kas see on siis spaas käimine või ujumine või lihtsalt seal soojavee vannis ligunemine, mis iganes siis inimesele nagu just naudingut pakub. Ja oluline just olekski see, et see oleks naudingut pakkuv. Et see on nagu väga-väga suur võti, et kui sa teed midagi nagu vastu tahtmist, siis see energia ei saa sulle panustada. Soolvett niisama pähe kallata ei saa, seetõttu on Kristen Praal-Aksmil ka mõned nipid, kuidas siis seda protseduuri läbi viia. Sa pead väestama seda vett ja just ütlemagi, et näed, et see külluse vihm näiteks kallab mulle siin pähe praegu ja toob mulle häid mõtteid ja head voolamist ja raha ka näiteks on ju, et on üks osa nagu energiast ja see on voolamisest osa, et kui me ikka ka näiteks rahast liiga kinni hoiame, see on samamoodi, et seal läheb nagu see meeselement ja maaenergia kinni ja siis ei saa jällegi nii-öelda see vesi jälle kaasa voolata, et see peab olema kõik voolamises ja Eestis on hästi palju sellist nagu kinnihoidmist ja natuke sellist ka tõesti, et suurt naudingut saadakse sellest, et kellegi jalg taha panna, ette panna ja sellega me ei jõua uues energias kaugele, et peab just olema toetav ja koostööd nagu proovima teha. Ja muidugi igasugused jalutuskäigid, kas või siin samas pargis või mere ääres või järve ääres või ma ei tea, kalal käimised, mis iganes, et vee peal. Praegu on ka väga lahe uus tehnika, on meil aerulauaga saab käia ja Eestis on palju vaikseid veekogusid, kus seda saab teha, et selles mõttes peaks uurima, et mis võimalused on ja mis huvi pakuvad ja kui ei ole proovinud, võiks proovida, et äkki tuleb ka midagi põnevat ja uut välja.